Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, terima kasih menyadi au kita nganti ensera jebul tu au pia mega aku ngagai madah agai Abet. Terima kasih Abet nuan udah nganjung tengah hari tu tadi benung makai dinga da bemunyi whatsapp menyadi. Ensera jebul kita datai danjung tudah Abet ba whatsapp aku tengah hari tu. Benung makai tadi nya lalu ditusi ku menyadi. Anang irau au bisi ke nanya kemaya ensera jebul. Ensera jebul danjung tembu ngerakam danjung nya memaya iya menyadi. Ba channel RTC nadai jam nadai hari iya. Em laban nitihka pengawa. Laban ke bekarya ba channel aku tu orang ke bisi enggau aku mega. Em bala bukai ke bisi karya tau mega nganjung aku nengah whatsapp nengah inbox ba facebook. Ari Chetias Changgan. Tau giga Facebook aku tau anjung mega. Au nya alai menyadi aram kita ninga ka tusun ke 33. Ensera jebul tu ku ujung ke agi. Au manah endar ga ensera jebul tu menyadi. Nya alai ba tusun ke 32 dia ada ku ngeleka kita bantang tudah jebul pungga enjup enggau nyelang. Ke bejalai lalu tetemu ke bala orang ke pulai begiga. Nya meh meda apai tuai orang siku ke balat kembai kaki laban ke dipangka peti. Nya maya tadi nyunda dapat ngemai perengka iya. Leka ke nya aya pia ko sida iya tu tadi bejaku. Lagi kami nulung ngemai. Bala bukai kena dapat ngemai tau mega. Lagi kami empat nya umum. Pia ku sida iya. Sepa enggau digat nyin bisi agi bala aku belakang nyin. Nya alai pansut mega tudah nyiup lalu tangkan ke tudah jebul kurus endar tubuh jebul. Nyemelut mata re meda tubuh tudah jebul. Nya meh tudah pungga mega mansut kediri empu. Nya nyerutu-rutu ke perut tudah pungga. Kada nya dapan ke mai utai lagi pia ku jaku nya alai ngetu bala sida nya. Nya alai perengka orang ke mayuh endar laban ke pulai begiga bulih amat ikan bulih jelu mega bulih menyadi apu mat bebendar nya ngemai utai. Iya nama pengawa ke dintu alai ngemayuh tu eh bisi maya bisi pengawa ka dintu kami serumah. Nya alai ke begiga. Lagi meh kita meda derumah din. Pia deh ku jaku. Nya alai lalu besaup sida tubuh empat nulung orang bukai nya tadi kelebih agi ngapai tuai orang ke nyengke enda ulih ngemai rengka. Nya alai lebuh orang bukai ke ngemai ema diri empu sida iya empat lalu betitih betangkan. Singkang orang belubah, belubah ga sida iya empat. Tang ukai nya pedis sida ke ngesan nya nyadi ke ngemai nya ngema nya ma ba seladan. Nadai pemedis nya. Tang laban enggai nunjuk kediri empu. Ngambi orang enda nemu. Haa nya iya. Nyadi tudah pungga tu tadi iya dudi endar ditangkan ke apai tuai orang ke kejingke tinggal seduai iya. Genggi pungga tu tadi deh menyadi perut ke debai iya nyung lindung jalai. Nya apai tuai re kejingke madah ke iya. Tua begadai ga igat. Beda manah medi ngema ema aku. Nah tubuh adi bisi ke debai peda aku. Ti nyadi enda dapat lagi aku ngema baru. Pia ke apai tuai nya. Ih dapat aya dapat dapat ulih ulih ni nya ulih. Pia dek ku jaku, ngelak ke sida dulu aya tua dudi. Pia ku jaku pungga. Ada nyau mega orang enda dep peda belakang agi. Tinggal pungga enggau apai tuai tadi belubah gadai ke gadai. Nadai nya ngasuh tesat dek bekau nya balat bekau orang. Nya. Nya alai sekumbang seduai ke bejalai dia dek apai tuai nya lalu bejaku enggau tudah pungga. Nama pejalai kitai gan. Ih pejalai bujang aya, pejalai bujang. Kami empat tu bujang nya mengiga menua. Ooh badas pengawa nya badas. Kami serumah baka nya mega malam tu lagi ngintu tu malam tu. Bisi orang ah ka jadi diri melaki bini melah pinang malam tu ba menua kami. Pia ku tudah. Tetu petuai nya. Apu seninjik endar kami datai ditu. Au. Patut igat kami menua ditu bisi bekangau, kulu kili bekangau. Bisi dua buah rumah ari ulu kami tu dikangau ka. Em ka jadi kami ditu ka bebini belaki orang ditu malam lagi nya alai baka nya mela pinang. Pia deka runding sida iya. Eh ko jaku patuai nya. Apo untung orang aya ulih bebini. Ka aku tu aya nama sapa ka jadi enggau aku perut baka tu. Iga anang mayuh makai dedom. Eh mati pama kita enda makai aya. Peda dih kaban aku siku nyin ba mua nyin. Chungkir enda nya kurus amat enggai makai utai. Pia. Nya. Nya malai nyin kurus, aku tu gemu, ka endar makai utai aya enda alai tagang nyawa. Pia ku tudah pungga, nemu endar ngelulu ke aku. Ukai enda tau makai gat, mimit ku utai nempa. Eh mimit enggai ke nyadi aya ah. Tedinga perut nyu munyi ke nama enti ditebah. Pama mimit dempa. Nemu ngansak perut aku aya. Nya meh orang indu enggai ke aku. Bisi indu dara ke tadi tu aya. Ti bisi uhh ni nemu nyangkut ba menua kita ke ba pejalai bujang aya, pejalai bujang. Eii mayuh indu dara kami ditu igat. Ke bedau belaki bisi. Ke dara sepengudah belaki nya bisi. Eii nama nya munyi nya neh. Eh ga laki udah nadai ngukai dara agi nya aya. Ukai dara pama baka nya. Pama dara tersebut ke dara empai belaki. Eh dara meh nya anak. Ke nadai laki enggau. Pia ku petuai nya. Au aya tau dayap nya aya. Tau igat. Pia ku iya. Aah. Ti baka nya. Manah endar nya. Manah, manah. Aah di daya. Keni dini ibu seduai ibu sama enggau orang serumah panjai. Ih nadai ibu deh igat, nadai ibu. Ai igat. Aku lalu enda bini igat, nadai orang ka kakau. Tubuh manah tang. Mua tu nantu manah igat peda dikening nyulah sau. Kumbai orang tuai endar. Nya. Ni. Nya alai orang enggai kakau. Ih. Ga anang mua aja jai daya amat mati manah. Ih manah mati tu tau orang kindu ke enggai mar mata meda penyigat. Ti baka tua tu igat manah mimpi. Ih kada kedi ngayap dah. Em empai datai ku ngayap dah takut rindu igat. Ukai semuti kami serumah dua buah rumah ari ulu kami tu. Mayuh mindu nya. Empai tama kibung ku igat. Meda pala aku ke nyu lasau. Remban meda aku. Kasihan aya tu. Lalu empai bebini iya. Nya meh sekumbang seduai bejaku menyadi nyenda berasai duai datai mega nitih ke orang. Nya. Oh gaga enda orang rumah panjai meda penatai sida iya ke bulih. Au alu disambut. Disambut bala sida serumah. Bisi kini 20 lebih pintu pemanjai rumah panjai orang nya. Enda tau panjai endar. Nya mah ada dengkah ke enggi tudah nyelang ema iya. Ka endar ke orang indu merening nyadi. Sigat ga nyelang tau udah. Amat udah bisi bini. Uhh. Ada dengkah ke njup mega ema iya kat ke mua ka endar ga orang indu meda seduai dua nya. Nya. Nya mudah nya datai ba entang tudah jebul. Dengkah ke jebul ma peda ada sebimbing jebul. Oh tangkap tangkap enggai ke tumbang enda dapat iya nya. Pia ku sida sekeda menyadi peda ada bepusin. Tubuh tudah jebul ke ngema ma uyut nya tadi. Nya peda ada nuduk kediri empu jebul. Kurang makai igat nya engka lembut tulang. Tai ulih ga ngema nya, pia ku sekeda. Oh nyunda pengelama nya baru datai ga. Tudah ke jingke nya tadi begulai enggau tudah pungga. Nya murang ka enda mening nyadi perut tudah pungga enda nemu ku agi. Ka nyilak ke pintu perut dulu tentung ba pintu. Tusah pungga. Ka kelalu-kelalu baju da sumpah tudah keling aya seduai dua nya. Laban ke ensera ne nyadi kena kitai tuchum pama. Ha. Nya meh orang ke merening tudah pungga da bilik nya tadi laban semua utai ke ulih engkah ba bilik dia menyadi bilik orang ke empu pengawa. Ha laban nya beduruk nya. Nya murah meda tubuh ke besai ngadang aya ngadang anang nepan kia ke endar. Enda nakal gelegar nya pia ku sekeda meda tubuh pungga besai endar. Kia ke tudah pungga nepan. Nya meh tudah ibu ke empu bilik aya ngadang ngadang anang aii anang niti nya aya pia ku jaku anang niti nya ema ti berat tubuh ti berat endar. Tinga tan. Kerak patah menyadi betepan tudah pungga kia ka. Hah. Apo nya mah. Naka tu dulu kitai menyadi au lagi aku nyambung. Mupuk dulu aku. Terima kasih.